Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apak ni batanyo, ah. Lah bara lamo barumah tanggo? Lah 3 tahun, Pak. Lah 3 tahun? Lah bara urang anak? Alhamdulillah, surang baru, Pak. Oh, surang. Iyo, dek apak lah pangalaman lo, ya. Lah 20 tahun apak barumah tanggo, ah. Iyo, alun pernah apak maisek setrika tu lah namo, ah. Apak ndak maaja doh, ah. Sabananyo, baa tu, awak buliah sayang ka bini, buliah. Cuman ndak banyak takah ko lo, anggok setrika tu doh, gitu. Apak ndak maaja indak, cuman itu lo lah, gitu. Ambo buka laundry, Pak. Oh, buka laundry? Pitih masuak. Maaf, Apak. Ayolah, Apak kiro. Pitih masuak jadi buka laundry.